Okay. Ja, ich so sogar. Mamma, þetta er PlayStation 3, ekki takk á vídeospil eins og þig að leiða. Best að fara og sofa núna. Væni. Ég ætla bara að fá mér vasklas. Já, farðu aftur að sofa, drengan sko. Sigþór! Klukkan er átta. Vaknaðu, annars kveiki ég ljósin. Nei, nei! Ekki í dag, elskan. Nei, mamma, please! Mamma, hvenær fæ ég nýtt út eins og hinir krakkarnir í bekknum? Talendur, dótt Sigþór minn, ég kom í svolítið óvænt hendur og búin í skólanum. Það er pók! Mamma, þetta er svona 223 blaðsýn á bók. Nei! 225, segir mig. Svo hefur margt að gera helgina, kvæðir minn. Við verum að leta. Þetta er Sigþór minn, ætlar að koma að spila einna kapal með mömmu henni, kalli minn. Mamma, þetta er sko mappa mín. Já, en hvað er í þessari möppu þinni? Mamma, þetta er Mats Attack. Má ég sjá hvað er í þessari möppu þinni? Hvað er þetta? Mér vandir sari höndur upp klöpp. Kondi samt að spila kapal með henni mömmu henni, hvað er þetta? Kom, chicken.